Le la na sau noa ia le pale mia nafi. Ma le ma tu te maram lama le ia. O le pale mia Samoa. Ele se pale mia fats. O ngi usila Australia. Ko vai ele mele ku pu usila ma Australia. Le mo ko ia ko ngi kilo kai. Le kai kausanga kai ru kausanga ka sui pale mia iskai. Ah. Ona ole mele e fili mai le tunu pale mia. Ai o mai ko pule le kokas. Ah. O pule ai le paki. Lela ele mena tu mangisila a outlaw le paki a le ko ele se fa ku ko paki ila tai o suilo e o suilo mat palmia me ala nga fa sila ma Australia o la tu la fono na ma wa mai o sa mo o lona fa vai e pui ai le palmia le fa pe ma nindo va tolu fa vai e le ma fai o na suia le palmia e se va fa fai o se si la voa se longa ko mai ko palmene mai tonu le palmene e fai ese pa lota le pa totoina e mai le palmene e le ai se ia se va fa fai il to finga palmia lona lua ole vai luai no le va fa fai le fasa on fast ole ia fia me o ia le tai o vai o ia palmia o ia le tu malo lona vinga ola to fast da tu pa tu la e o isa ngata o ese ia ola wa fast tu o slow o slow la tu ole la pasa fia me ala o slow se vai ngale slow Samoa watas o ngata tu malo o ngata na lona tolu ele fa vai o Samoa dale mamna malilo ia nga ele lo fa kaungi me male pa mamna fa vai le tunu sa no mesi aga i Kamakua Samoa College president Samoa College oi lona tolu o le fa vai o Samoa o le minimum o no mela e a toa ilo vang fa fai tonu palmini eva o termine o la over to eva la fia me no winga la va yaile vang fa fai fia me tonu palmini termine la a toa no mela o le tulanga la na e manino le fa vai e le ma fai o le ma fa fonga na se yaile le se vai ngale no winga o tanga fa yaile ma la tu la fono le mamla mar fa vai le ngai kai fole ka ko fio ngo mela makanga le ka mo fai sui le fa vai le a ka ko ia le chapipi mai ela matanga stand with the constitution ai mai la to stand with the judiciary ko mai le pela melo ye le ala ko fo i mai fa vai le la to fo i me afia me fa ngal fa vai o fa vai le pu ia wala to nei tonu palmini a tu la fele palok wa fele palota ia la mo ten no fo mai e fai tau mo mato palota ele nga la ko e paloka e fai tau mo mato paloka la mena na ele fa pe o ni usila Australia a ku dia e pa kile e la kai kai io ku de so mat palmia le io menga ko usila li ko pa vai o sa mo sifo na la titi ai fai pa vai e constitution Britain constitution tu se sa mo ato ia al mena na fa mangala na mta upulea e fa mamla mai wal mele le tupu nei o tupu le vesi o tala no am o tangata ia mal kamiki nga pio ele ia se onga e fa valvalea se kulo ele se upo man le attempt le fa mai attempt of court attempt of parliament le la ko sa amelang sa waya ka o mai lungo le ku o ye valea ia ale ko fa ko le valea kama e makua fa valea lava al meu quero fai le fa valea le tunu ese ilo e foi la ko sang fa longo ni kam yikire ki nganga ko fa ko valea e ka fa valea ka fa se ai pior ka foi le ka mai ia man o ka lo fola i fa tai ate o lu man tatu por kalame le va tole tatu fina ngalo ma tatu mana tu yo so swani ia la to
Ange kaka. Pa wala me fai ole fa vale ange kaka. Le ala wo mangi kako, ale wo fa le anga mai fia me fa le anga mai le ku. Ah, e ko vai kaka le ngi manga isa o ia murio. Mo de. Le ngi fa ai se tu lo. Ah. Sa or kala lo makua. E ke le fa e ole akoro. Ia au kanga ka ele fa se ele tunu fa ve se tangata. Ma dia la. Ai le sili le kanga ka ola ele ma lama tanga tuto atasi la to finangalo. Ele la fa sa o kingi o fela illo ianga. E ka le ma lama se me. Se mo mo lo le pepa fo alo ia ngafi. Ma sa le kala ngwa mai. E oi. Ia fa manga ngam ta upule.